Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian se lu van ne a mpase u Loho u Dedoo sha er se lu ember mar u Oryiman wase Yesu Kristu ne. Or u nan na se Loho u Dedoo hen sev mbu nyian mbun yô, ka Father Michael Ajogo. Yô, se ungwa nen a na. Nyian eklesia sha won cii ngu ember mar u Tor wase Yesu Kristu, ka kirimishi je la. Tar cii iv a ember, tar cii ngu ember mar u Yesu Kristu. Tar cii ngu sughun Aôndo sha iyua i mar u Wan Tor u been shin tar ne. Iyange ne i gbaca a vese kpishi, iyange ne i mgbôghom a vese ga, kpa sha mhôônom ma Aôndo yô, a kura se. Nahan ken inyom ne kpaa, se mba va ember mar u Yesu Kristu, ka shighe u kirimishi, man nyian se mba ember iyange la. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, mar u Tor wase Yesu Kristu lu van a iwanger shin tar. Ka iwanger ne kpaa profet Yesaia a kaa a vese ken Yesaia ityough 9 ivur sha 2 la, a kaa a vese er, ior mba ve zenden ken ime yô, ve nenge a iwanger i vesen mondo tema sha a ve. Iwanger ne kpaa ka i se lu ember hen shighe u kirimishi ne ye. Iwanger ne ka u van a iwanger i Aôndo i tese shin i vese ken mar u Yesu Kristu la. Iwanger ne kpaa shighe u se fe Aôndo ga yô, ka se lu ken ime. Shighe u se fe Aôndo ga yô, izende yase shin tar ne kpaa ka u lu ken ime. Shighe u se fe Aôndo ga yô, mlu wase cii ka a lu ken ime. Ka sha nahan man aluer se hide doo, se nenge ken Bibilo, ken takerada u Genese ityough 3 yô, shighe u Adam er kwaghbo yô, yange kera lu ken mlu u Aôndo ga, nahan lu u lu zenden ken ime. Shighe u Kain kpa wua anmgbian na ken Genese ityough 4 la yô, Bibilo kaa a vese er, Aôndo yange hire ijime, nahan Kain lu u lu zenden ken ime. Kpa saan se iyol kpishi hen sev mbu nyian mbu ne sha ci u Aôndo kpaa hide ta ikyav a vese. Aôndo kende orce uma er saa côghol ga. Aôndo kende orce uma er saa dang ga. Aôndo kende orumace er saa ken ku ga. Nahan se cii se mba ember sha ci u mlu u Aôndo hide hior, imo ne hingir ior shi i va tema a vese. Aluer se nenge ken takerada u Exodus la, i kaa a vese er ken Esekedu ityough 3 ivur sha 12, er Aôndo hide shi va tema a ior nav, man iengem na kpaa shi i ta sha ior nav. Yohane u lu ôron a vese ken Yohane ityough 6 ivur sha 65, a kaa a vese er: Mo m ngu bredi u uma. Shighe u se ye un yô, se taver agee iyol shin tar ne a u hendan a ifer. Se taver agee iyol sha zende wase shin tar ne. A kaa a vese ken Yohane ityough 8 ivur sha 12, er un ngu iwanger i ve shin tar ne. Man shighe u se ngohol iwanger ne yô, mlu wase man zende wase cii ka u lu ken iwanger i Aôndo. Aeren ase cii ka a lu sha u ior cii ve nenge a mi yô. A kaa a vese ken Yohane ityough 10 ivur sha 11 la er: Mo m ngu orkuranilev u dedoo. Mar u Yesu Kristu shin tar ne ka u hiden a vese sha gbenda u Aôndo. Mar u Yesu Kristu shin tar ne ka u kôôn se, se lu vough, se lu jighilaa u veren ishigh hen ape Aôndo a lu la. Mar u Yesu shin tar ne ka u nan se, se de kera zenden sha gbenda u mlu u iyol, inyam man awambe la ga, kpa u zenden gbenda u ônov mba Aôndo. Ka sha nahan man akaa a vese a wen ngu u kuran ilev u dedoo ye, u lun ikyua ikyua a vese sha u kôôn se, u lun ikyua ikyua a vese sha u hemen se, u lun ikyua ikyua a vese sha er se kera saa ken ime ga yô. A kaa a vese kpaa ken Yohane ityough 14, ivur i sha 6 la, er mo m ngu gbenda, mo m ngu mimi, mo m ngu uma kpaa. Shighe u se cii se fa un yô, shighe u se cii se nenge iwanger i Aôndo yô, ka se zenden sha igbenda i Aôndo. Shighe u se cii se ngohol mkaanem nam man se lumun eren tom sha mi yô, ka se pase mimi la kpaa, man ka ken a na se cii se zough a uma ye. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, er se lu ember mmar u Yesu Kristu sha mve na shin tar ne, a va due a vese ken ime nahan, eklesia cii ngu wan se kwagh isev mbu nyian mbun, er se nenge sha mlu u Yesu, se hen sha kwagh u uma na, gadia ka Yesu a lu itine i shighe ne ye. Man Yesu iyol na yô, ka dooshima. Yesu iyol na yô, ka mhôônom. Ka Yesu se lu ember un ye, ka Yesu a na se ian i ember shighe ne kpaa ye. Akaa se u eren cii aluer se ver dooshima ken hemen ga yô, mayange mlu u kirimishi ne, ne zua se a mpande sha ma kwagh ga. Gum or ugen yange i pine un shighe u i tema u henen sha kwagh u Bibilo yô, i pine gum or ne er, ka nyi zwa jim Aôndo a lamen ne? Yange wan ne hen kwagh sha kwagh u zwa u Aôndo a lamen ne. Nahan taver un, mough er zende yem sha ajiir a icaa, ityar icaa, sha u tôvon man henen sha zwa u Aôndo a lamen yô. Wan ne zende zua a ior, tema a ior mba ve fe takerada tsema tsema sha u pinen ve sha zwa u Aôndo a lamen yô. Ken masejime yô, wan ne zua a ikpur takerada ugen, or u fa takerada, or u fa Bibilo, shi or u kav Aôndo kpaa yô. Nahan pine ikpur takerada ne er, ka nyi jim, ka nyi zwa Aôndo a lamen ne? Nahan or la kenger sha, kenger shin inya, yenge ken ijime, yenge ken hemen, yenge ken ian, shi yenge ken imese. Nahan hide kenger gum or ne a kaa a na er, zwa shin liam i Aôndo a ongo yô, ka liam man zwa u dooshima. Ka liam man zwa u dooshima. Ka liam man zwa u dooshima. Hen shighe u kirimishi u se lu ember mmar u wantor u been ne, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, aluer se ver Yesu ken hemen yô, se zua a dooshima. Ka shighe u yan kwagh nan anmgbian, ka shighe u nan iwua, ka shighe u sughun Aôndo sha zegeiwua i a ne se ken Wan na Yesu Kristu, wen shin u tindi shin tar ne sha u va paan se sha mise, sha mlu u isholibo la. Ka shighe u se sugh Aôndo kpaa sha zegeiwua i a ne se, hemban ijiir iwua i nan iwanger shin tar. Man sha mlu u Orkristu yô, ka ken saa se ember shighe ne man iniongo ne a dooshima iyol. Ka Yesu Kristu a lu itine i shighe ne kpaa ye. Man er Yesu Kristu a lu itine i shighe ne yô, doo se ta un kera ga. Aluer se mba ember yô, ka m-ember u ken Yesu. Aluer i saan se iyol yô, me lu ishan i ken Yesu. Aluer se cii se kaa se ember sha u yan shi man yô, doo man se ya man se ma sha mlu u Orkristu. Kpa hen shighe ne mba kpishi ve tsua sha ayol a ve sha u ember iniongo ne sha mlu u iyol inyam man awambe. Nyian akaa a u lun a se zwa mi ken Bibilo la cii nga wan se kwagh er se nenge mlu u Aôndo, dooshima u Aôndo a tese hen orumace, dooshima u Aôndo a tese shin tar ne yô. Man aluer se cii se mba ember yô, doo kpishi u ma se ember sha mlu u or u Aôndo, shin Wan Aôndo, shin sha mlu u Orkristu. Kirimishi ne, ka Yesu se lu ember un ye, man aluer ka Yesu yô, akaa a nga hange hange a doo u Kristu nan fa shighe u msaanyol ne yô. U hiihii yô, ka dooshima. Dooshima ne Aôndo vande tesen un sha ayol a ase, nahan se cii kpaa doo u se tese dooshima ne sha ci u sha ayol a anmgbianev asev mba nomso man mba kasev. U sha uhar yô, ka u hide zuan a iyol yase ken Kristu. Se cii se saa toho sha ci u mlu u isholibo la, kpa Aôndo hide a vese, Aôndo hime iyongo a vese, Aôndo hide ngohol se sha mve u Wan na shin tar ne sha u va paan se. U sha utar yô, ka u himen iyongo. Aôndo vande himen iyongo ne a vese, nahan doo kpishi u se kpaa se hime iyongo vea anmgbian u kwagh a zough se a nan la. U sha unyiin yô, ka u zuan a mtsera. Akaa a dedoo nga ka se zua a mi shighe u se ngohol Yesu, shighe u se na iyol ase sha ci u tom na shin tar ne yô. Nahan ka mtsera u mar u Tor wase Yesu Kristu u va a mi hen shighe u kirimishi je la. U sha utaan yô, ka shighe u naren uwegh man wasen anmgbian ugen. Ka shighe u se mba Aôndo a ne se iveren sha atô kposo kposo yô, doo kpishi u se ya se na anmgbian. Doo kpishi u se umbur ve mbala mba ve lu a kwagh ga, ve lu senen, ve sônon zenden la. Aluer Aôndo na se agee iyol a zuan a mi yan pou yô, doo kpishi u se cii kpaa se umbur ve hen shighe ne. Ka shighe u zuan a ior mbagenev. Aôndo na se ian ne kpaa, er se va shi ken inyom ne kpaa, sha u va ember kirimishi a anmgbianev mbagenev. Doo se zende se zua a anmgbianev mba i hembe ve iyol, hemban cijia mbala mba ve lu a angev inya la, hemban cijia mbala mba ior kpishi ve hungul a ve la, hemban cijia mbala mba iangev mbu ker ve man or kpa nan lu sha ci u wasen ve sha u zuan a icigh ga la. Ka shighe ne i doo kpishi u se zende man se sôr ve kpaa ye. U sha ataratar yô, ka shighe u lumun a iyol ase er se cii se mba sha ikev i Aôndo, man se cii se mba sha mhôônom ma Aôndo. Aluer ka Aôndo ga yô, aluer ka Aôndo ga yô, iyange ne ma i kpe ca vese, shi myom u a ve mi shin tar ne kpaa mayange ma se zua a ci ker ga. Kpa er se lu shin tar ne yô, ka keng keng je anzughul kpa a va se. Ka sha nahan man hen shighe ne yô, mba kpishi tsua ayol a ve, ve kera ember i lu mar u Yesu ga, ve ember sha ayol a ve. Nahan ve mbala mba ve tsua sha u ember mar u Yesu sha ci u ayol a ve la yô, mnum ki lu kwagh u taver hen a ve ga. U heen ior ki lu kwagh u taver hen a ve ga. U lahan ior ki lu kwagh u taver hen a ve ga. Iyuhe man ihundu man dan u eren sha idya, ka i lu kwagh u taver hen a ve ga, sha ci u ve kera ver Yesu Kristu ken hemen ga. Ve kera nenge a dooshima u Aôndo a tese shin tar ne sha ci u mar u Yesu la shin tar ne ga. Nahan hen ve yô, shighe ne ka shighe u yam, u mar, man u nengen sha ayol a ve tseegh, man shighe ve tôô mlu u sha ayol a ve la ve ver ken hemen sha ci u m-ember mar u Yesu yô, akaa a dang ka a lu ve ken ishi, akaa a dang ka a lu ve ihiar, akaa a dang la ka i lu ve kwagh u eren fere. Ka sha nahan man aluer se nenge hen shighe ne yô, mbamanesôron hunden kpa ka ve nger. Mbanyôron ayol a ve sha mlu u idya la kpa ka ve nger. Mbalahan ior kpa ka ve nger. Ihundu ki sha msôr kpa ka ki nger. Tahav mbu sha anyier kpa ka mbu nger hen shighe ne. Sha ci u nyi? Anmgbianev mban de tsua ayol a ve er mar u Yesu Kristu shin m-ember u mar u Yesu Kristu yô, ka u eren aerenav sha iyol la, ka a hemba maan ve iyol ye. Kpa aluer se nenge sha mhôônom ma Aôndo sha mlu u kirimishi ne yô, ka Yesu Kristu se lu ember ye. Nahan hemba ken inja, aluer Mbakristu cii, shin se Mbakristu cii, se ember iniongo ne sha mlu u Aôndo, shin sha mlu u jijingi u Aôndo ken a vese, ka u kaven mlu wase shin tar ne, man u kaven mdoo ma Aôndo sha ci u wase hemban cii je yô, dooshima u Aôndo a ne sha ci u wase la. Pasalmi ember kaa a vese er, nyian i mar se oryiman ka Kristu u Ter je la. Man er lu Kristu u Ter yô, doo se cii mba se yer ayol a ase se mba Kristu ne, se kav un, se kav mdoo na, man se na un ian sha u a er tom na ken uma ase. Kpa hemban cii je yô, doo u se sugh Aôndo sha zegeyuwa i Wan na Yesu Kristu, i a ne se shin tar ne, shi u nan se ian ken inyom ne kpaa sha u va ember kirimishi ne imôngo ne. Se pine un sha mbamsen asev ne rumun yô, man a iv se a gracia na. Se pine un sha mbamsen asev i se mbu nyian mbu ne ne, una rumun yô, man a ngohol msaanyol asev. Se pine un i se mbu nyian mbu ne ne rumun yô, man a ungwa mbamsen asev kpaa, sha mar u Yesu Kristu ne ne, ken inyom ne shi member wase ne, una lu se a inja man mpane, man gracia u wan tor bem a ve a mi ne, man a iv se hen uya vase, sha ajiir a tom ase, hen ape se tema, hen ukasua ase, man hanma ijiir u se cii se kumba u ember iniongo ne. Ka sha nahan man se za hemen u wuese Aôndo shi u sughun ken ayange a uma ase cii yô. Aôndo Ter hemba nenge ne rumun yô, a ngohol iwuese yase, a ngohol msaanyol wase, man a na se gracia na man iveren na, sha mar u Tor wase Yesu Kristu, u se lu ember sha kirimishi ne ne, ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Ka sha mi Fada Michael Ajogo yô, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se sha iyange i se ember mar u Oryiman wase Yesu Kristu ne. Lu nen dedoo, iyange Lahadi kpaa shi ne ungwa vese.